Ҫулла та йӗлтӗрпе ярӑнма май паракан трасса Чӑваш Енре те пулӗ. Проект экспертиза тухнӑ хыҫҫӑн федераци бюджетӗнчен укҫа уйӑрма йышӑннӑ. Кунта йӗлтӗрҫӗсем ҫеҫ мар, триатлонистсем те, велочупуҫӑсем те тренировкӑсем ирттерме пултарӗҫ. Сывлӑх енчен хавшак ҫынсем валли те тивӗҫлӗ майсем туса парӗҫ. Шупашкарти Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗнче хӗллехи спорт тӗсӗсен центрӗн строительстви темиҫе ҫул пырать. Роликлӗ йӗлтӗрпе чупмалли трассӑна тӑвасси те тахҫанах ӗмӗтре пулнӑ. Пирӗншӗн ку питӗ савӑнӑҫлӑ хыпар. Мӗншӗн тесессӗн пӗлетпӗр ӗнтӗ ҫак биатлон центрне нумай ҫул хушши туса пӗтереймесӗр тӑчӗҫ ӗнтӗ. 2004 ҫултанпа унта пачах та пӗр ӗҫ те туман. Ҫавӑнпа та эпир юлашки икӗ ҫул хушшинче пӗтӗмӗшле ҫӗнӗрен тӗрлӗрен изысканисем туса проектпа смета докуменчӗсене ҫӗнӗрен туса вӗсене ҫирӗплетсе тӗрлӗрен экспертизӑсене тухма пултартӑмӑр. Килес ҫул ҫак биатлон центрне тума пуҫлӑпӑр. Вара ӗнтӗ 23-мӗш, 24-мӗш ҫулта пӗтӗмӗшсене туса пӗтерсе 24-мӗш, 25-мӗш хӗллехи сезонне ҫӗнӗ биатлон центрӗнче Раҫҫей шайӗнчи кӑна мар тата тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусем ирттерме палӑртса хутӑмӑр. Яшсемпе хӗрсем Раҫҫейри тата регионсен хушшинчи йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗсене хатӗрленме мӗн кирли веҫех пулӗ. Хальхи йышши йӗлтӗр ҫулӗпе чупни ҫӗнтерӳ картлашки ҫине тӑма пулӑшасси пӗрре те иккӗлентермест. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Эритков.